My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamange CCAP, Area 1, Lilongwe, Superforce. You are welcome to Msongamange CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Tithandizireni Mulungu kuti tikamvere komanso kuti inu muyende nakudza mitima yathu nafikira pena paliponse Mulungu pamene pakufunika patafikiridwa. Tate, mwayamba kale ntchito yanu mkati mwa nyumba iyi, taona zazikulu kale zomwe zili nkuchitika, ndipo Yehova kuti muli nkusuntha mitima ya ana anu. Tere tithandizireni kuti nthawi oyipayo asakasokoneze kena kalikonse, natipasa malingaliro otsutsana ndi mawu anu komanso ndi malingaliro anu. Atate, mukhale nafe, ndipo inu Mulungu mukule, ife tichepe. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika, amen. Mawu athu mu tsiku la lero ali nkuchokera ku 2 chapter cha 20, ndipo ndi chapter chomwe chili mavesi ochuluka, ndichita modumpha koma ndiperekera context yake. 2 chapter cha 20, ndipo mundilole kuti ndiyambe kuwerenga, mundipeza mkatikatimo. 2 chapter cha 20 ili chakuchipangano chakale, ndikumva be matsegulidwe kuti mungakhale kuti mwaponya muli ku Revelation ndi chipangano chakale, Mungu kuthandizani pang'ono. Ndipo chapter 20, 2 chapter 20 verse ya kuyambira verse ya 1 ikuti, zitatha izi Amoabu ndi Amoni pamodzi ndi Ameuni ena anabwera kudzachita nkhondo ndi Yehosafati. Anthu ena anabwera kudzamuuza Yehosafati kuti gulu lalikulu kwambiri la nkhondo likubwera kudzachita nanu nkhondo lochokera ku Edom kumbali ina ya nyanja. Gululi lafika kale ku Hezanon Tamara, ndiye kuti Enigedi. Ndi mantha Yehosafati anaganiza zofunsira kwa Yehova, ndipo analengeza kuti Ayuda onse asale zakudya. Anthu a ku Yuda anabwera pamodzi kudzafuna thandizo kwa Yehova, ndipo anabweradi kuchokera ku mzinda uliwonse wa mu Yuda kudzafunafuna Yehova. Yehosafati anayimirira pakati pa msonkhano wa Yuda ndi Yerusalemu pa nyumba ya Yehova patsogolo pa bwalo latsopano, ndipo anati, inu Yehova Mulungu wa makolo athu, kodi sindinu Mulungu amene muli kumwamba? Inu mumalamulira maufumu onse a mitundu ya anthu. Mphamvu ndi nyonga zili m'manja mwanu, ndipo palibe amene angalimbane nanu. Inu Mulungu wathu, kodi simunathamangitse nzika za dziko lino pamaso pa anthu anu a Israeli, ndipo munalipereka kwa zidzukulu za Abrahamu bwenzi lanu kwamuyaya. Iwo akhala mdzikolo, ndipo adamangira dzina lanu malo opatulika nkumati, ngati tsoka litigwera, kaya lupanga la chiweruzo, kapena mliri, kapena njala, ife tidzayima pamaso panu patsogolo pa nyumba ya Mulungu, pa nyumba ya Mulungu ino imene imatchedwa ndi dzina lanu, ndipo tidzalirira kwa inu masautso athu, ndipo inu mudzatimvera ndi kutipulumutsa. Koma tsopano pano pali anthu ochokera ku Amoni, Moabu ndi phiri la Seiri, amene dziko lawo inu simunawalole Aisraeli kuti alithire nkhondo pamene amabwera kuchokera ku Igupto. Kotero anatembenuka ndi kuwaleka, ndipo sanawawononge. Taonani mmene akutibwezera ife pobwera kudzatithamangitsa mdziko limene inu munatipasa ngati cholowa chathu. Inu Mulungu wathu, kodi simunaweruza? Pakuti ife tilibe mphamvu zolimbana ndi gulu lalikulu la nkhondo limene likutithira nkhondoli. Ife sitikudziwa choti tichite, koma maso athu ali pa inu. Ndipo verse 15 kunena kuti iye anati,
tamverani mfumu Yehosafati ndi onse amene amakhala mu Yuda ndi Yerusalemu. Zimene Yehova kunena kwa inu ndi izi: musaope kapena kutaya mtima chifukwa cha gulu lalikulu la nkhondo ili, pakuti nkhondoyi si yanu koma ya Mulungu. Ndipo verse 27, tsono motsogozedwa ndi Yehosafati, anthu onse a Yuda ndi Yerusalemu anabwerera ku Yerusalemu mokondwera, pakuti Yehova anawagonjetsera adani awo. Iwo analowa mu Yerusalemu ndipo anapita ku nyumba ya Mulungu akuimba azeze, apangwe ndi malipenga. Amen. Okondedwa, tsiku la lero ndimafuna tikumbutsane kunena kuti tikuyenekera kumukhulupirira Mulungu mu nthawi ya msautso. Amen. Trusting God in the face of battle. Kumukhulupirira Mulungu pamene ife tili mu nyengo ya msautso. Abusa nandigawira thimu yanu ya chaka chino: kondwererani muchiyembekezo, pirirani mmasautso, limbikani. Ndipo akunena kuti tilimbikire mkupemphera. And that's what we see this morning, kuti ngakhale mawa tikulowa mu gawo limenelo. Koma ndimafuna ndikukumbutseni kunena kuti dziko lapansi ungachite chabwino motani, ndifebe anthu timakumana nawo masautso. Amen. Kuti mwina timvetsetse nkhani yomwe tawerenga mmawa uno, ndi nkhani ya mfumu Jehoshaphat, amene tikapita ku chapter cha 16 mumvetsetsa kunena kuti ameneyi anali mwana wa mfumu yomwe imatchedwa kunena kuti Asa. Akunena kuti mfumu imeneyi imadalira zomwe iyeyo imadalira. Akunena kuti simasakasaka kunena kuti ku dziko kuno kuli Yehova amene ali mwini moyo omwe ndili nawo. Chifukwa pali ena ananena kuti enafe timakhala ngati kuti ndife ambewu, timayiwala kuti tsiku lina lake tizamwalira. Amen. Kukula mtima ngati wa mbewu kuti inuyo simuzafa. Kunyoza anzanu ngati inuyo ndi ambewu kuti simuzapita. Anena kale abusa kuti umatha kukhala nazo zonse, tsiku lina lake umadwala ulo chingerezi chimachoka pakamwa. Asa analiso wotero. Ndipo akunena kuti chomvesa chisoni kumapeto kwenikweni mukawerenga chapter cha 16, akunena kuti ngakhale anadwala mfumu imene inadwala, akunena kuti kumapeto kwenikweni anthu anayifikira kunena kuti can't you seek God to heal you. Akunena inauza kuti ayi, inapita kwa sing'anga kuti sing'anga ayithandize, ndipo anafa motero. Alipo ena onena kuti mungawalalikire chotani, amapita momwe amakhala nazo zifukwa zawo. Ndipo tikafika verse chapter 17, chapter 18, yamwalira mfumu Asa, ndipo amene kuli nkudzuka mwana wake amene ali Yehoshaphat. Ndipo akuti Yehoshaphat anakakwatira kuja kwa mfumu Ahabu, ndipo panali kachibale kakuti iyeyo anakakwatira kumene. Ndipo inalipo nthawi yoti Ahabu anali ndi nkhondo, ndipo ali nkumuza Yehoshaphat kunena kuti undithandizire, pokhala kuti anakwatira komweko sangakane, kaya nkwa pongozi, kaya ndi kwa mulamu, kaya ndi chibale chotani, koma chinali chibale choti anakwatirako kumene. Ndipo Yehoshaphat sanakane, napita nawathandizira kuthira nkhondo. Ndipo mfumu Ahabu ya Israeli nkumuza Yehoshaphat kuti tiyeni titane amene ali onenera kuti anenere kuti kodi nkhondo imene tikapita kodi tikawina kapena sitikawina. Anaitana olosera ena ndi ena, ndipo Yehoshaphat ali nkumufunsa Ahabu kunena kuti kodi palibe mneneri wina wa Mulungu amene anali Mikaya. Ndipo Ahabu akunena kuti amene nthawi zonse amanenera zoyipa za ine. Fapali ena afe sitifuna kumva malangizo. Ukadziwa kunena kuti awawa amanena choona chenicheni, makamaka ku Malawi
anthu akamakuuza zoona ndi amene umakwira. Umakonda amene amachita side nawe. Ukakanena maboza ako azikuvomereza. Koma amene amakuuza kuti usabe umanena kuti awaso awasatithandiza. Amene amanena kuti uchite choipa, usachite choipa, amenewo timadana nawo. Onena chilungamo, amenewo sakhala ndi abale, sakhala ndi anzawo. Ndipo momwe analosera kuti Mikaya ali kumuuza Ahabu kunena kuti ngati ineyo ndimapembeza mfumu yeniyeni amene ali Mulungu, inuyo mfumu simukabwera kwa moyo. Akuti mwaonatu nanenatu kuti uyu sagwirizana nanewe, ndiye mtenge napite akakhale kundende. Akuti anakamuyika kundende. Komano mukawerenga chapter 18 chapter 19 Ahabu sanakabwereko wa moyo. Ndipo tikafika ku chapter 19 akunena kuti Yehosafati nawonso kunkhondo komwe kuja anawapirikisa, koma ataona ankhondo aja kuti si mfumu ya Israeli tili nkufuna ichi, chifukwa ankafunafuna Ahabu. Akunena kuti anapemphera kwa Mulungu nena kuti Atate ndipulumutseni, ndipo Mulungu anamumvera namupulumutsa. Ndipo pamene tili nkupita ku chapter 19 Yehosafati ali nkubwerera ku Yerusalemu, ndipo mneneri wina anabweranso kwa iye kuti kodi inu muzikachita partnership ndi anthu amene ali oyipa osati a Mulungu. Ndipo mukaona chapter 19 Yehosafati ali nkulapa, ndipo ali nkutenga ma judges oweruza nkuwayika nalalikira mu mzinda wonse wa Yerusalemu. Akuti ndipo mzinda unali pamtendere wabwino komanso kwa kanthawi. Koma tikalowa chapter 20 chomwe tawerenga mmawa uno, tikuona kunena kuti zonse wachita, walapa, wakhala munthu wabwino, mtsogoleri wabwino, ali kumva uthenga tsopano. Ndipake verse number 1 kunena kuti zitatha izi Amoabu ndi Amoni pamodzi ndi Ameuni ena anabwera kudzachita nkhondo ndi Yehosafati. Funso ndilonena kuti Ambuye ndangokonza moyo wanga koma nkumalandira uthenga otere. Ambuye ndangochita zabwino zomwe inu munatuma mneneri wanu, koma nkumabwera uthenga wotere. Ndimafuna tiphunzire zinthu zingapo mamawa uno. The reality of life's battles. Kunena kuti moyo uno muli nkhondo zina zomwe sitimayembekezera. Life is full of unexpected battles. Monga Yehosafati, kunalibe warning, kunalibe kuti ayi ndi experience yotani, sakuyembekezera china chilichonse, koma tsiku lina akungouzidwa kuti ankhondo afika kale, ankhondo ali nkubwera, ankhondo afika ali pafupi nanu. Okondedwa, zimakhalapo nthawi tere tili nkuyamba kusala kudya mawa, omangomaliza tsiku kusala kudya nkumalandira kunena kuti china chake ati kuntchito kuli retrenchment. Ndipo pamayina onse amene anga inu tere chifukwa timapatsana mukamaonana mmadziwa kuti awa ngotere kunoko ngati angachotse anthu oyambirira zakhalawo. Ndio iweyo manena ine momwe ndimapempherera actually tamenya 7 days kwathu kunsonkha machi, dzina lako limakakhala number 1. Zilipo nthawi umaenda motere nkumapita kuti ndikangochita check up ku chipatala, nkumazamva kuti tsono ajana pita ku check up matenda ake ngakayakaya. Zinthu zoti suyembekezera mmoyo. Tsiku lina tinali akaninga sisepi, nde tsiku limenelo tinakhala ndiye china chake chikamachitika ukakhala wopemphera mtima umanena, mzimu umayankhula. Ndi tinakhala koma movutika tili mkati mwa service, tinakhala koma mtima unali ukuvutikabe. Ndipo nauza kazanga kuti tiye ntizipita kuti service sinatha. I said let's just go.
ndipo tinayenda mothamanga nthawi zambiri, nthawi imene tinayuti tangokwatirana kumene timati tikachoka uchelichi tikacheza pena sitimafunanso nkuphika, timakadya pena kampa restaurant chani nanga si chikondwerero chinali mkati. Koma tsiku limene tili nkunena kuti tiyeni tipite ku nyumba, ndipo napita ku nyumba nayimika galimoto panja, iwo analowa, ndipo anatuluka akulira kunena bwerani mulowe mnyumba. Kodi singakhaleko ndika 2 minutes kokha kuti ndipume mgalimoto. Akunena kuti between the time we were at church like this morning, akuba anabwera nasesa china chilichonse mu nyumba. So fuso tsiku limene umane kuti ambuye ndikanakhala kuti ndinapita kumowa zomveka bwinobwino, koma ndinali ku church. Ambuye ndikanakhala kuti ndinapita kwina kwake kochimwa ndi zomveka, komano munthu ne ndinali ku church. Life is full of unexpected battles. Mulipo ena pompano uti mumaisesa tilinawo ena kumpingo kwathuko opemphera kumabanja zosayenda. So madaboti sono iwo mwina malakwitsa pena pake. But just as Jehoshaphat had no warning, we also experience battles we do not anticipate. Some battles come in the form of external opposition. Ndipo zina zimakhala za chuma, ena mangokhala unena kuti atichotsa ntchito, pena nzinthu zosamveseseka. Koma funso mawa uno tikunena kuti nkhondo zimenezi zitha kumabwera, nkhondo zimenezi sitingazichotse, nkhondo zimenezi tidakali pa dziko lapansi, nkhondo zimenezi nzoti zikhalapo. Mwina ena sitinakumane nazo, ndipake ndizofunika kuti tiziyenda okonzeka ngati Khristu. Chifukwa phunziro lina mawa uno ndilonena kuti tere nkhondo zotero zikabwera timatani. The right response to life's battles. Kodi ife timayankha motani, timachita motani nkhondo kapena masautso akatigwera. Ndipake tili nkuwerenga mawu amenewa a Yehoshaphat. Verse yake ya 3 ndi verse number 4. Yomwe akunena kuti instead of responding in fear, Yehoshaphat set himself to seek the Lord. Malo mwenena kuti kodi ndilowera kuti nditani ndipanga chani, akuti Yehoshaphat ali nkumufunafuna Mulungu. Amen. Funso mamawa uno, kodi mukakumana ndi nkhondo zotere mumayang'ana kuti? Kodi mukakumana ndi nkhondo zotere malingaliro anu oyamba makhala otani? Mukakumana ndi nkhondo zotere kodi mumathamangira kuti? Tinamva koyambirira kuja mu chapter cha 16, Asa anayang'ana thandizo lake kwa asing'anga. Ndiye ndimaseka kwambiri anthu ambiri amene ife tili momuno tikonda kupita kwa asing'anga. So sing'anga makuza kuti ukafuna ukhale olemera upange zakuti. Koma kumona iye alibe zomwe akuuza kuti ukhala nazozo. Iye alibe galimoto akuuza kuti iwe ukakhala mgalimoto. So mmakhala ngati nonse akufa mukunamizana kufako. Amen. Mwakumbukira kachitumwa kanu ku nyumba. Ena amanena kunena kuti so umafa kachitumwa so kaja nkukatani kodi? Nkukasiya nkumativuta so kachitumwa kuti kodi akatika tikapitisa kuti? Aukanika kufa chifukwa choti anapita kuti so amamenya hamalatu. Amakatenga so ena mahamala ake osati so omwewa anomowa. Amakaitana ena kuti akumalizeni. Khulupirirani Yesu. Chifukwa pa dziko lapansi na yese ali ndi malire. Aliyense wa pa dziko lapansi. Chimandisangalatsa ndi chimenecho unena kuti inu tingabwere, tingachene,
tingaoneke abwino motani, aliyense limafika tsiku loti umapita anthu nkuma kunyamula ulibe olo matukutuku ena aliwonse. Woponda nyerere, wapagali moto, achuleni. Inu simuzichulamo bwanji. Abusa, olalikira. Limazafika tsiku lonena kuti aliyense akuyenekera kuti akayankhe payekha. Ndipake Yehoshafati sali nkuona kunena kuti ndili ndi asilikali angati. Ku Malawi zambiri sizimayenda ifukwa choyambirira ndavutika masabata 3 awiri apitawo kuti nditenge chiphaso pena pake. Choyambirira ndimanena kuti kodi kumeneko ndimadziwa kwa ndani. Kodi kuti ndipite ndikatenge license kodi ndi andani kuli abale anga andani. Chifukwa opanda mbale uzingoguba. Ndikatenga ine chiphaso choti nditha kuyendera umayang'ana ke kuti kodi usanapemphere ndikupemphera dzina labwera kale paja kuli aujetu kumene kuja. Mafuna mupite hayi kumene kujatu kuli aujeni. Tisana pemphere, tisana yang'ane kwa Yesu. Tisana lingalire kunena kuti kodi izi zabwera bwanji. Malingaliro athu ngati anthu timayang'ana thandizo kwa munthu kuposera kwa ndani kodi kwa Yesu. What is the right response to life battles? Ndipake Abusa ananena kuti titaumangolira za pa dziko lapansi, titaumangolira za dziko lathu, titaumangolira za tsogoleri athu, titaumangolira za zomwe ife zatizungulira. Funso ndilonena kuti kodi mkulira kwanu mukuyang'ana pandani. Amen. You have to recognize God's sovereignty. Mukwenekera kuzindikira ulamuliro wa Mulungu. In his prayer, Jehoshaphat mupemphero lake tikawerenga verse number 6. Chingerezi chake, are you not God in heaven? And do you not rule over all the kingdom of the nations? Yehoshaphat anazindikira kuti olamulira ndiye yekha Mulungu wa moyo. Ndipo chachiwiri akunena kuti anamukumbutsa Mulungu mupemphero limene. God has been faithful in the past. Kuti Mulungu akhala wokhulupirika pa moyo wathu. Amen. Tili ndi abambo ena kumpingo kwathu amene amanena kuti nthawi ya COVID akunena kuti imfa ija imaenda munzera. Amati bed number 1 agwetsa, bed number 2 apita, bed number 4 apita. Ndipo anachiyika mu mtima mwawo kuti ikangofika bed number 6 tikudziwa kuti lomaliza ndi bed number 7 landani kodi langa. Koma lero ali nkuima naperekera umboni. Kumbukirani zomwe Mulungu wakuchitirani. Zomwezi tikunenazi kunena chilungamo chenicheni ochotsedwa ntchito mukanakhala inu momwe mmabera kwa ku ntchito kwanu kuja. Koma anachotsa wina woti wolo tsiku limodzi sanalakweko amalawirira, amachita chilichonse chofunikira, nthawi zonse amakhala okhulupirika. Inu nomwe munamukhomerera nachotsedwa ntchito amene uja. Mulungu akulangeni. Mulungu achite nanu. Mukuzunza ana Mulungu amene Mulungu awasunga ndi cholinga. Malungo omwewa inu kwa ife tupira tuli muli chitetezo chokwanira kwambiri. Anzano anapita ndi malungo omwewa. Inu kumaenda tsonga ndi umaoneka ngati ochenjera. Mulungu afuna kuti mulape, mufunefune ufumu wake. Mateo 6:33. Mufunefune nkhope yake, mufunefune ufumu wake, mufunefune ukulu wake. Wakusungani tsiku la lero ndi cholinga. Mulungu amamva mapemphero athu ndipo amayankha. The people stood, verse number 9, in the temple and cried out to God, believing that he would hear them
whenever we pray, we must trust that God listens and responds. Ndipo tikuyenekera ife tizindikire kunena kuti ngati anthu tili ndi malire. Pali zina umangoona kunena kuti zachitika. Ndimawachita challenge ku church kwathu. Kunena kuti momwe takhalira apa pamu tonse tikuoneka oyera kwa basi. Koma ngati pali maudani amene amachitika mu mpingo. Ngati pali zovuta mujanenera abusa zimayambira kwathuko nkuzathera muchani kodi mu mpingo. Suyambira kuba mu mpingo umakhala kale kuti kwanu umatani kodi umabande umazangopitiriza ntchito zakozo. So ndimachita challenge unena kuti sikuti apa timakondana tonse ndi bodza lenileni. Mu praise team momwemo anthu amadyanaso momwe. Makwaya momwemo anthu amayambanaso makwaya momwemo. So ndimauza kwathu kunena kuti ifeyo ngati anthu sitimaona. Fa amene amakusekerera kwambiri wa apayi ndi amene kuseli amene fa amadziwa mayendedwe yako onse. So ndimanena kwathu kunena kuti sono ngati ineyo ngati ifeyo kaya mubwera ndi ufiti kaya mutani amatiteteza ndi Mulungu. Ifa ndilibe nthawi yoti nditha kudziwa kuti inu mmadana nani. Tere mukachoka apa muzikalankhula kuti kodi kamulalike kanabwera lero kaja kumangolala talala abusa namuza chani munthu amene. So ndimauza onena kuti tsiku lina mwina timalowa mchalichi nde mmazachera akamadutsa apapa uyuyu wapita. Nde tsiku limene amanena kuti tulukira nkoni khomweli. Umapeza kuti usakudziwaso. Nimati ndipereke moni kwa banda apo basi. Awochera jodi umangotsonya apo. Tsiku lina akauti paja cha sabata anatulukira kuti kodi. Anatulukira ndikachera kuti kodi. Ali akapereke ni moni lero abanda akhala mbali yawo. So sabata kumangotsonya. Tili ndi malire ngati anthu. Ndipake timayenekera timudalire ndani kodi Mulungu wathu. Ndipake timayenekera tisazikweze. Fa moyo lero umakhala wina mawa umazafuna womunyoza uja. Jehoshaphat knew kunena kuti paeka sangate. He says we do not know what to do. Palibe tikudziwa choti titha kuchita, but our eyes are upon you. Ifeyo Mulungu tili nkudalira pa dzina lanu. Wina nalemba unena kuti when faced with overwhelming circumstances, the appropriate response is not panic, but prayer and worship, lifting our eyes to the one who controls all things. Inu pali anthu onena kuti fanthawi zina chumaso chimatipwetekaso kwambiri. So chuma si chimo. Koma ndifuna ndikusimikizireni anthu amanyamuka pano kupita ku India kuti akalandire thandizo fali nazo zonse. Amanyamuka pano pita ku South Africa kuti akapangidwe kena kalikonse, akaunikiridwe pena paliponse, akachitidwe chilichonse chomwe science imadziwa pathupi la munthu, koma pobwera makabwera kwali maliro. Chifukwa moyo huu uli m'manja mwa ndani kodi? Mwachauta. Mukamakhala muzikumbukira munachoka kuti muli nkupita kuti. Jehoshaphat anakumbukira kunena kuti si chuma chomwe ndili nacho. Akuti inali mfumu yolemera, inali mfumu yomwe inali ndi ankhondo, inali mfumu yomwe inali nacho china chilichonse. Choyambirira akanachita akulu awa akanakhala ngati msilikali wa nkhondo. Ndikunena kuti what is our strategy? Kodi tili ndi asilikali angati? Kodi komwe kolawera akutingaike kwa angati? Kotulukira akutingaike kwa angati? Koma choyambirira akunena kuti anachita seek the face of God. Mwina mulipo mamawa uno mwadalira chuma chanu. Mulipo mamawa uno mwadalira mphamvu zanu. Chifukwa ndinu mablokolida, ndinu mafumu,
muli nawo udindo ngakhale ku ntchito kwanu, mwadalira udindo wanu, mwadalira mphamvu zanu, mwadalira kudziwa kulankhula kwanu, mwadalira kunyoza ena, koma kumbukirani kunena kuti moyo wanu uli mdzanja lake la Mulungu. Ndipo Yehoshaphat verse 14 to 17 ali nkudalira the power of God's promise. Unena kuti Mulungu munalonjeza, verse 14 verse 15, as the people prayed, the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, a Levite who delivered a powerful message. Akunena kuti musaope, do not be afraid and dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours but God's. Akuti pakuti nkhondoyi si yanu, ndi andani kodi? Ndi ya Mulungu. Ena muli pa nkhondo tanena koyambirira kuja, musireni ndani kodi? Mulungu. Ndikudziwa muli mlaliki, koma simukudziwa the depth of my problems. Ubwino wake thimu yanu iyo ikuthandi pemphero. Mudalire mbeni chifukwa moyo uli mdzanja la ndani kodi? Mdzanja lake. Nkhondoyi si yanu. Mwina tsiku lina lake ndizakuza nkoni umboni wina, chifukwa chonena kuti where I am today, tsiku la lero kuti nditangakhale kuima pamaso panu, ndichonena kuti Mulungu wandichotsa kutali, atsono kuoneka kamwana kwa basi. Timalankhulana ndi akazi anga tikubwera, unena kuti Mulungu ndi woopsa. Amene timawanyoza lero mawa Mulungu amayika pati kwa apa. Koma chachikulu nchonena kuti munyozeke pa dziko lapansi, koma musaphonyaneso ndi kumwamba. Mukhale osauka pa dziko lapansi, koma kumwamba musakasaukeso. Mukhale ozunzika pa dziko lapansi, koma muli nawo mtendere wa mumtima. Mukumdalira Mulungu wanu. Anthu nkumadabwa kuti koma amayi awa kusekereraku vuto ndi chani? Ukudziwa uli nacho chimwemwe cha mumtima chifukwa Mulungu ali thandizo lako. Verse 17, stand still and see God's salvation. You will not need to fight in this battle. Position yourself, stand still and see the salvation of the Lord. Musavutike ndi kunyamula mfuti, musavutike nkupita kwa sing'anga, musavutike kufunafuna kuti muli nkudziwa ndani, musavutike kuimba foni kwa wena. Ingodalirani Mulungu wanu. Akunena kuti awa Ayudawa anawauza kuti nkhondo isi yanu, omenya nkhondo ndine. Ndipo verse 17 akunena kuti you will not even lift a hand on these people. Ndimenya ndeka nkhondo imene. Do you trust God enough to let him fight for you? Nangasi ukamapita kumalo umachita research. So one of the researches I do, napita pa Facebook yanu kumaona uri koma tsono anzanga malalikira bwanji kumeneko. So mmodzi wa inu amanena kunena kuti ngati umaba ndiye kuti sumudalira Mulungu kuti atha kukusamalira. Ngati umakatenga pena pake umanena kuti God, you are not enough. In other words, Mulungu simungandikwanitse pa zomwe ine ndimafuna. Fani mafuna nitakhala tere, mafuna nitapita kotere. That means you are saying, God, you are not enough. The key to victory is not our strategies, but in our confidence that God is able to save even when the odds seem insurmountable. Kupambana kapena kuti chipambano si pamene ife timazindikira ndi kudziwa kuti apa titere, apa tienda motere, koma ndi pamene ifeyo tamukhulupirira Mulungu wathu kuti amene watichotsapa ndi amene azatiyike pamene ali nkufuna. Ndipo komalizira, the victory of worship and obedience. Kunena kuti chipambano chomwe chimabwera ndi kulambira komanso kumvera. Kumapeto tinawerenga ku verse number 27, 18 to 30 rather. Tsono mosogozedwa ndi Yehoshaphat anthu onse a Yuda ndi Yerusalemu anabwerera ku Yerusalemu mokondwera pakuti Yehova anawagonjetsera adani awo. Iwo analowa mu Yerusalemu ndipo anapita ku nyumba ya Mulungu akuimba azeze komanso apangwe ndi malipenga. Komanso cha verse number 18 ikunenanso kuti ngakhale asanakathire nkhondo anali akuimba worship, anali akumulambira Mulungu wawo, anali akumpembeza Mulungu wawo.
muli mphamvu mukulambira. Amen. Muli mphamvu mukupemphera, muli mphamvu mukumudalira Mulungu. Before the battle even started, Jehoshaphat and the people bowed in worship. Jehoshaphat appointed singers to lead in praise, saying, "Praise the Lord, for his mercy endures forever." Awana zindikira kuti ife tikampembedza Mulungu wathu, ife tikamulambira Mulungu wathu, muli chigonere pa bedi nkumamva kuwawa, kumamva kupweteka, mwalandira uthenga kuchokera kwa dokotala, mwalandira uthenga wakunena kuti ayi sizili bwino, inu nkuika nyimbo yanu pakamwa panu ndikumanena kuti tizamtamanda Yahweh, ndikumanena kuti I will praise you, oh God, ndikumanena kuti Mulungu ndizakudalirani. Pali banja lina, it's amongst our ABC family. They had lost their child. And the only thing they could do, which up to this very day I'm still shocked, atataya mwana wao, anthu wa ndi anzawo ali nkuzungulira mtembo wa mwanawo, ali nkuimba nyimbo za matamando. Pachikhalidwe chathu ndimanena kuti kodi akuganiza chani? Koma anazindikira kuti they have a limit. Akudziwa ndi Mulungu yekha. Anga watonthoze ndi Mulungu yekha. Anga wamenyere nkhondo ndi Mulungu yekha. Anga khale mbali yawo ndi Mulungu yekha. Anga wachitire chisomo ndi Mulungu yekha. Anga khale nawo ndi Mulungu yekha. Ati tizamtamanda Yahweh, tamanda Yahweh, tizamtamanda Yahweh, tizamtamanda Yahweh, tizamtamanda Yahweh, manda Yahweh, tizamtamanda Yahweh, tizamtamanda Yahweh, Yahweh kalonga, Yahweh kalonga, Hallelujah kalonga, Hallelujah, tamandene, ten kalonga, Hallelujah, Yahweh kalonga, Yahweh kalonga, Yah kalonga, verse 22 to verse 24, 25 to 30. Akunena kuti Adani anayamba kumenya na oka. Adani anasokoneza na oka. Adani anavulaza na oka. Pamene ana Yuda amakafika pamalo ankhondo zonse zinali kuti Mulungu watana nazo. Muli nkudusa munyengo zotani. Mwapemphera, mwasala kudya, mwachita chilungamo, mwapanga zonse. Musireni Mulungu wanu. Amadziwa za nyengo zanu. The voice of people is deceiving. Anthu amakulankhulani, anthu amakupasani ma strategy yao, anthu amakutengerani pambani. Ndikunena kuti momwe tikuoneramu tipange motere, tipange motere, momwe tikuoneramu tichite motere, tichite motere. Mwauze kunena kuti ndamva. Mutamva pitani kuchipinda kwanu, nagwada pansi nanena kuti Ambuye mukufuna ndiyende motani. Chifukwa Mulungu wanu mamawa unakunena kuti ndisakumenyerani nkhondo yanu. Inu muli chane kodi? Muli chete. God wants to fight your battles. As you even start praying tomorrow, Mulungu afuna amenye nkhondo zomwe zili pa mpingo pano. Momwe tili nkuyamba kupemphera mawa, Mulungu afuna amenye nkhondo za mabanja watu. Momwe tili nkuyamba kupemphera mawa, Mulungu afuna amenye nkhondo zili mu dziko lathu. Ife tili ndi malire koma Mulungu amadziwa pena paliponse. Ife sitingaone kuti mawa kuli chani, koma Mulungu amadziwa kuti mawa kuli chani. Ife titaudandaula kuti mvula inachepa, koma Mulungu ali nkudziwa chomwe ali nkuchita. Amatidyetsabe tsiku ndi tsiku.
timalira ashuga wakwera ashuga wasowa chakuti tilibe, koma mmabwerabe athanzi mukumwetulira chifukwa mulunguyo amakuyendetsani. Umalira ndilibe fizi ndilibe chani, koma mwalero mukamakhala mukuyang'ana kumbuyo momwe munavutikira, koma mulungu anakupasani kuthekera mpaka mwana wanu akumatchedwa kuti dotolo, kuti mwana wanu akumatchedwa kuti ali pena pake nadziwika ndi dziko lapansi. Kumbukirani zomwe mulungu akuchitirani. Trusting God in the face of battles. Mukhulupirira mulungu pa nthawi ya msauso. Ndipo tizindikire kunena kuti zimenezi nzotheka bwanji ndi pamene ife we seek God first in prayer, momwe tamvera mamawa uno, pamene ife tikhulupirira malonjezano ake, pamene ife timlambira ndi kumtamanda, ndipo tikudziwa kuti chipambano chimabwera. Ndipo chomaliza ndi pamene ife tayima nji kunena kuti mulungu atimenyera nkhondo, standing firm and letting God fight for us. No matter what battle you are facing today, remember God's promise. The battle is not yours but God's. Kumbukirani kunena kuti nkhondo isi yanu ndi yake ya ndani kodi ya mulungu. I want to encourage someone this morning kunena kuti mwazunzika mu banja lanu, musiyeni mulungu akumenyereni nkhondo. Mwazunzika kuntchito kwanu, mukangofika mmadziwa kuti leroso lakwana, mande ndi mawa, mwamba kale kudankhawa, musiyeni mulungu akumenyereni nkhondo. Muli mkati muno koma mukudziwa kuti kunyumba mukapitanso arenti ali kudikira, chakudya mulibe, palibe chomwe inu mungachite, musiyeni mulungu akumenyereni nkhondo. Mulipo pompano masiya ena akudwala kunyumba, mwangolandira kumene uthenga wa mthupi mwanu, musiyeni mulungu akumenyereni nkhondo. Amen. The battle is not yours but God's. 2 Chronicles 2 chapter 20 verse yake 15. Trust him, seek him and watch him bring victory in ways never expected. Mukamudalira mulungu, muoneni akuchita, amati ndiyeseni ndipo mkaone, because our God never fails. Mulungu wathu salephera, mulungu wathu sanaleperepo, akuti dzanja lake silalifupi ndipo khutu lake silotani kodi silogontha, amaona masauso athu. Koma nkutheka kunena kuti muli nkuvutika chifukwa chonena kuti mwina Yesu amene simunamudziwe. Mulungu akupatsani mpata mmawa uno kuti seek me first and I will come to you. Tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristo, ndikuyamikani ndikulemekezani, ndinu mulungu wa moyo wa mphamvu zonse, amene Yehova mawu anu sapita pachabe. Yehova munali naye wina mmawa uno woti mulankhulane naye, mumulimbikitse, mumutsutse, ndipo Yehova mumupase malingaliro ena atsopano. Tate, that they can seek your face. Atate kuti atha kufunafuna nkhope yanu, athandizireni ana anu pamene tonsefe tikubwera pamaso panu mogonja. Atate, pakuzindikira kuti tachimwa pamaso panu, Yehova mulungu wa moyo, ndi pemphero langa ndi pembedzero langa kuti ana anu awa amene Yehova muli nkuwadziwa ndinu, pochokera pawo, poyenda pawo, pokhala pawo, zochita zawo, Atate fikirani inu pena paliponse. Atate khudzani pena paliponse. Holy Spirit, I pray in the name of Jesus kuti mulungu mukachita mwakuya modabwisa ndi mozizwa, Yehova, like they have never seen before, like they've never heard before, chifukwa ndinu mulungu wa dongosolo, amene simuchedwa, amene simufulumira. Atate mulungu wa moyo, mukudziwa nyengo zomwe ali nkudutsamo ana anu. Atate afikireni, alimbikitseni, ndipo Yehova mulungu wa moyo kuti tonse tikachitira umboni kuti Yehova mwatimenyera nkhondo, kuti nkhondo isi yathu koma ndi yanu. Ndili nkutukulira wonse amene mutsiku ili mamawa uno, Tate, azindikira kulakwa kwawo, azindikira kuchimwa kwawo, azindikira kuti ngakhale ali mazunzo otere alibe kothawira, ngakhale ali mazunzo otere alibe kopita. Atate, ziulireni nokha Yehova kumyoyo yawo
kuti akazindikire kuti moyo wawo uli m'manja mwanu, Mulungu wa moyo. Tate, tikulemekezani ndi kutamandani mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. So much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonkamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.